Lungdam hang e le guai, tuni zingsang in ah Zosun Ni YouTube channel panin ah vekpi in ah ong muak kik ing ei. Lungdam mahmah ing guai, subscribe ong meksakte tungah ahi zongin ah, comment ong pia tangtangte ahi zong, a vekin kong thuk man loh hangin ah, comment-te zong ka na sim tangtang a, lungdam mahmah ing ci-in ah, lungdamna ong gen nuam ing. Subscribe ong meksak nai lote zongin ong na meksak ciat unla, i channel masa zaw pen kizang thei lian nai deuh lo ahih manin ah, lawmte i muh dingin zong mate, a share nuamte in ong na share sak sawn leu cin ci-in ah ong zawn nuam ing. Tuni zingsang i gen pak ding a kong tel bel ahih leh US te le Sente i tua kam kihona bawlna tawh kisai tawmkhat gen beh nuam lai ing. Tonight, President Trump setting off for China, a trip he had already postponed once because of the war in Iran. But this is going to be a very exciting trip. A lot of good things are going to happen. Trump had hoped to arrive in China victorious over Iran. Zantak zongin tam simsim gen khin hangin ah, tuni zingsangin zong tawmcik khat US te i tua Hormuz control na pen Sente a zawh nang ong suak kha mai ding hiam ci-a a gen pawlkhat om hi. Sente tha a pia pian media ten bel Donald Trump in ah Hormuz tui lampi hong zo lo, Iran te tawh a vai lemsak zo lo ahih manin ah, US gam panin taitul 7 bang a gamla Sen gamah huhna ngen dinga pai hi ci-in ah, Sente lam thahat zaw hi ci-a a gen pawlkhat om hi. Pawlkhatte leuleu in a gente, Senten pen tua munah US te ama et dikdek kul ding hi. Tua hi kei leh Sente i sumbawlna company khempeuh pen buaina lianpi tuak ding hi ci-a a kigen uh hi in ah, Sen ahi zong US ahi zong amau i deihdan ciatciat a gen uh hi. The New York Times says China is locked and loaded for a fight, while the Wall Street Journal says Trump holds the cards that could undermine Xi Jinping's economic and political plans. In a masa in ah, Sen gamah US kumpite ong zin nunung penpen Donald Trump mah hi pah hi. 2017 kum in ah Donald Trump kumpi a suah cil lian in ah, Sen gamah va pai in ah Xi Jinping tawh va kimu hi. Xi Jinping in amau i ngeina tuamtuamte ahi zong amau i a puapa pana a kep suksuk uh ci mai ni, a thupi mun amau i ngeina tuate khong na na lak in ah, limtakin kiho thei uh a, buaina bangmah nei lo uh hi. Sente tawh kimuh khit teh kumpi ong semto, ong semto in ah, 19 kum ciangah Covid ong piang in, tua lian teh Donald Trump in hih Covid pen Chinese virus hi, Sente i lungno hi ci-in ah, Sente in amau i a ipsim hi ding maw, ipsim lo hi ding bel kithei lo. Zong imsim limlim ding ci ni. Ahi zong a thudan a Sen gama misi sanga US gama Covid hanga misi tamzaw tham. Sen gam i sumbawlna a kikhak zah sanga US gama sumbawlna a nawngkaisakna hong tamzaw. Tua pan kipan Donald Trump le Sente kizopna pen ong lem nawn lo. Tua ciang Donald Trump in Sente tungah Huawei te ahi zongin ah, Sente EV te ahi zongin ah, khaktanna ong zomto ngekngek in ah, tua pan Sente le US te i kidemna pen a pawtena maw, muhtanga ong kipanto hi. Biden in Donald Trump khit teh kumpi ong sem in ah, ahi zong Biden lian pen Sen gam ah na na zin man lo hi, kum 4 bek sem ahih manin. Donald Trump hunin Xi Jinping US a pai, Biden hunin zong Xi Jinping US a pai. Tun Biden khit teh Trump ong hi leuleu in ah, Trump Sen gam a pai leuleu in ah, amau i gel dan a bat leh tu kum sung mah in Xi Jinping zong US gamah zin kik ding hi ci-in ah, nungkum Korea a kimuh hun lai in a gensa hi. Tun ong kimuh kik ciang bel a thu koi ciang ong tung ding kigen thei lo, a thu ong hoih leh Xi Jinping zong a sawt lo in ah US ong zin ding hi. Tua hi in tua a zinna munah bang hang Hormuz tui lampi vai kilim gen mahmah hiam cih leh, Donald Trump in Iran pen ong kap zan ci ni ei. A masa Venezuela nuai, tua ciang a nihna Iran nuai in, Iran pen suang tangtang khat tawh va sa man ding i cih dan mah, Iran te i nuclear ahi zongin ah, ballistic missile te ahi zong, drone te ahi zong, gal tembaw te ahi zong, gal vanleng te ahi zong susia siang zo hi leh, mailam hun teh US le Sen bang buaina khat tuak hi leh, Sente lamah pa ding Iran pen amau a khoih masa hi in ah, US te a dinga target maw, ngimna a tung mahmah khat ahi ve, galvai ah. A nihna leitung sumbawlna kidemna nasia lua mahmah ahih cianga, Tua Iran te i meitui khempeuh US ten khak zo hi leh Sente i sumbawlna tampi kiam ding cih pen mi khempeuh in a theihsa uh, Sente zongin a tuak kha. Iran te meitui i 90% pen Senten la. Tua ciang Iran te meitui bek ahi lo, Saudi Arabia te, Qatar te, UAE te le hih Gulf countries pana piang meitui khempeuh a tamzaw in Hormuz tui lampi tawna kipua in ah, Sen gam ahi zong, Japan ahi zong, Asia gam sung kizuak ziahziah. Tua khempeuh US in control lian hi leh Sente i sumbawlna pen nawngkai zo mahmah ding. Tua hin ama i war map i cih maw, i gen zel sa mah banga US te le Iran te i gal kidona a lim pen hun tom pen suang kikhel ziau ahi ve. US te i target pen a masa Iran te i kumpi khek ding, nuclear teng beisak ding, gal tawh kisai khempeuh susia ding ci-a ong pai hi napi in, ni 60 ong kido, ni 60 a cin ma a amau i gal map pen ong kilaih ziau in ah Hormuz tui lampi tungah focus pen ong tung. A masa Iran ten tua Hormuz tui lampi a control hi in ah, lam khat panin gen leng US te tawh kisai lo. Tua zahpi a buaipih ding om lo ci ni. Ahi zonga US ten a sawt lo a Hormuz tui lampi a control dinga Project Freedom ong kipan in ah, amau i gal vanleng 100 bang tua ciangin ah destroyer te ahi zong, drone te ahi zong, galkap tampi US ten tua dinga project ong kipan. Amau i ngaihsutna bang om thei ding hiam cih leh Iran te i control pen leitung bup in buaina tuak ahih teh ko US ten control ding hi ung, ong ci ziau ding. US ten control lian hi leh tua i gen dana US ten a hon nop peuh tungah meitui hon theih nang ong nei ding, khak nop peuhna tungah khak theih nang nei dingin, Persian Gulf sung pana meitui a lut khempeuh, Sen gama pai khempeuh US te control sungah om ding hi cih pen US ten Sente tung a lak hi ta. Iran te i ports teng, tembaw khawlna teng ko khak thei ung. Iran te a bek hi lo, Hormuz tui lampi a ko i destroyer te tung khin ta hi, ci-a Xi Jinping kiangah ong lak hi in ah, tua Trump a pai ma lian a Trump in tua khempeuh ready a nei ta. Tua ahih cianga US ten upper hands, thuneihna nei zaw ding hi ci-a genten, tua muna Senten pen US kang ngam lo ding hi ci-a kigen hi. Tua US te i Israel khawnga paisak mate, i channel sungah zong i gen zel, Graham Allison a kici pa. Tua pa in hih amau i thu kikupna bang na na gen hiam cih leh. Bottom line here, China. Does China buy 90% of Iranian oil, Mr. Secretary? So does China buy, are they the largest purchaser of Russian oil and gas? Mr. Secretary, that of all the countries on the planet, China could have the most influence of ending this war if they chose to? Iran gal a veng nang pen US te khut sungah om zaw hiam, Sente khut sungah om zaw hiam? Sente khut sungah a om zaw tawh kibang hi ci ahi ve. Pete Hegseth in bel ahih leh Donald Trump i khut sungah percent tampi om hi. Gal veng ding cih leh Donald Trump thu hi ci-a Pete Hegseth in bel gen ci ni ei. Amah pen, amau pen US te ahih teh tua bel a gen ding kisam. I think the most influence is in President Trump's hands and what he decides to do, and he'll set the terms of how this. China stopped buying? But ultimately, China has a lot of leverage. You're right. Yeah, they do. What if they stop buying 90% of oil from Iran? Ahi zong Graham Allison in ah Sente khut sungah om zaw phial hi. Iran te i meitui 90% pen Senten na na la ahih teh, a zenzen in Senten Iran te i meitui lei nawn lo hi leh thakhat thu in gal veng ding hi ci-in ah Graham Allison in gen hi. Tua pen Graham Allison in Sente khatna mawhsakna maw. In hih Hamas le Israel vai khawng ahi zong, Lebanon vai khawng ahi zong, Russia Ukraine vai khawng ahi zong, hih Graham Allison pen Donald Trump i thupom zia lamah a nak pom mahmah Republican te hi-in ah, a pau zong a khauh ngiat hi amah pen. That's not President Trump. That's up to China. Do you support putting tariffs on China if they continue to buy Russian oil and gas? Sente pen Russia te tung pana gas le meitui tampi la-in ah, Russia ten tu dong Ukraine a do zawhna pen Sente hang hi ci. Tua ahih manin ah Donald Trump in ah tua khualzinna ah Sente tungah siah tampi a lak ding kisam hi. India te tungah, Russia te le tua a kikhak meituite sanction a kipiate na lei lai veve uh leh siah tuazah tuazah ong kila ding hi ci-in ah US ten India te tung a i gen ciangin ah India te zong lau in khawl kik hi. Sente zong tua US te siah lak theihna maw, tariff power tawh Donald Trump in a vik paih ding kisam hi. Tua Senten Russia te le Iran te meitui la nawn lo peuhpeuh hileh tu laitaka leitunga vaibuai khempeuh thakhat in a lem ding hi ci-in ah na na gen hi. Guys, and we're on the breakout here in a minute of having a bill that would give the president ability to tariff the largest purchasers of Russian oil and gas. And I hope he will use it. So I just want to Pete Hegseth le hih galkap lama uniform a silh pa in bel tua zah pi a bel dawng lian lo ci ni ei. Tua ciangin ah Pakistan te dinmun, Pakistan te dinmun a genna ah Pakistan te na amau i vanleng tualte ah Iran te i vanlengte, gal vanlengte ahi zong a tuk theih nangin a phal hi ci a gen ahi ve. Tua galkap tawh kisai thuvaihawmpi pa dotna ah zong hi mah ding hi ci. Pakistan. Are you aware of reports that Pakistan are allowing their bases to be used to park Iranian aircraft, General Caine? Sir, I've seen one report on that. Well, is it accurate? Sir, I think, based on the variety of classification matters that I've seen. Let me just say, do you agree if it is accurate, that is sort of inconsistent with being a peace mediator? In cihnopna tua US te le Iran te nasia taka ang kido in ah US ten Iran te i vanleng omna mun teng, tembaw omna mun teng kap ziahziah. Iran gam sungah om naknak le Iran te i gal vanlengte kisia ding hi ta. Tua hin ken zong tua ka zak cilna hi pah maw. Tua hi amau i kigenna Pakistan ten Iran te i gal vanlengte ahi zong, vanlengte ahi zong Pakistan gam sungah koihsak hi ci a kigen ahi ve. If the mediator is allowing reconnaissance aircraft of Iran to be parked in Pakistani air bases, do you think that's consistent with being a fair mediator? Tua Iran te le US te i gal a veng theih nanga tua za kam kihona a tangtun lohna pen hih Pakistan te hang hi ci Graham Allison in. Amau pen good and fair mediator ci-in ah, a lang le a lang kikim taka palai ong semte hi lo a, Iran gum in ah Iran te i gal vanlengte, gal tawh kisaite Pakistan sung khawlsak ahih manin tu dong ciang kilemna piang lo hi in ah, enough is enough maw. Sente le Pakistan te dinmun pen tua ciang kicing mahmah ta hi, lungdam ci-in a gen hi. If they actually do have Iranian aircraft parked in Pakistan bases to protect Iranian military assets, that tells me we should be looking maybe for somebody else to mediate. But when it comes to Pakistan and China, enough already. Cihnopna US ten Pakistan te i kilemna palai sepna tawh tu ciang kilemna piang hi a cih hanga Pakistan te omdan pen man na na sa lo hi. Tua ciang i gen zel sa mah bang Pakistan te zong tua dan thu khat om nak le Sen gam a tai lianlian a, Sente tawh thu nga suahkhawm, thu sawm suahkhawm cih mah, Egypt te, Turkey te le a tuamtuam teng tawh kimuh khit teh Sente kiangah ni thum bang va pai. Tua dan a gamta hi in ah US te le Iran te gal kilem nang palai a sem Pakistan te pen Sen tawh kipawl a, hihte pen nawngkai mahmah hi ci-in ah Graham Allison in na na gen hi. Tua ciangin ah Benjamin Netanyahu 60 Minutes ten thu a dotna bang na na kigen hiam cih leh Benjamin Netanyahu in ah Iran te pen Sen ten tha pia mahmah hi ci. Tua uranium ahi zongin ah ballistic missile bawl theihna ahi zong a thupi mahmah van pawlkhat Sen gam panin puak lai hi ci ahi ve. China gave certain amount of support on particular components of missile manufacturing. Iran ten amau gamah uranium bawl ding, amau zong computer scientist nei, nuclear scientist mipil zong tampi nei. Tua ciang tawh Iran ten a bawl hi le pen buaihuai lo. Sen ten tampi na puak hi ci-in ah Benjamin Netanyahu in na na gen hi. Israel te humpi hawk, humpi khang, tua gal min vawh a Iran a kap hi in ah, a kap cil lian in ah Iran te i nuclear scientist, nuclear bawl ding mipil 10 val si hi ci-in gen hi. Tua ciang tua May kha ciangciang ah a si teng tawh hi leh 20 nuclear mipil sinsen 20 kikaplum hi ci-in ah Benjamin Netanyahu in gen hi. And 12 were knocked out in the first minute of Operation Roaring Lion, Rising Lion, first minute. And another eight were knocked out now in the present operation. Tua ahih manin ah Iran te i a nuclear scientist mipil teng si in ah, ahi zong a buaihuai pen know-how mate, koici sep ding ci Iran te i pilna sung panin ah, a memory sung pan kilakhia thei lo ahih manin Iran ten a hun zui in nuclear bel hong bawl veve ding a, ahi zong tampi zekai ding hi ci-in ah Benjamin Netanyahu in na gen hi. Tua ciangin ah hih a dongpa na dotna, tua le Senten tua dan a huh ahih teh bang dan teng lian huh hiam hong gen in, nang na mit tawh na muh hia, na bil tawh na zak ahih teh ci-a a gen ciangin ah Benjamin Netanyahu in, Yeah, well, you know, but I also have a closed mouth when necessary. Tua laitak pen Donald Trump Sen gam a pai laitak bang vai piang ding kithei lo. Amau i kimuhna nawngkaisak ding thu le la pen aman Benjamin Netanyahu in gen nuam lo. Tua ahih ciang ka mit tawh mu a, ka bil tawh ka zak hangin ah a kisap hun ah close mouth mate, a kicip kam zong nei ing ci-in ah, cihnopna genkhia lo ding hi ing ci-in ah Benjamin Netanyahu in Sente vai tawh kisai pen comment na na pia nuam lo hi. In tua Donald Trump le Xi Jinping hong kimuhna ah Taiwan vai zong a haksa pen khat hong piang ding a, Donald Trump in zong gen khin ta. Taiwan vai pen Senten hong gen limlim ding hi. Kei i thusun sangin a Senten hong nak sun zaw mahmah ding hi. Ahi zong tua kimuhna ah na tampi hong piang ding hi, na hoih tampi hong piang ding hi ci-in gen hi. Well, I'm gonna have that discussion with President Xi. President Xi would like us not to. And I'll have that discussion. That's one of the many things I'll be talking about. But a lot of good things can happen. Now, we'll be talking about, I mean, he'll bring up Taiwan, I think, more than I will. But I think that a discussion will be a little bit about energy and about the very beautiful country of Iran. Sente zongin Taiwan vai pen Donald Trump le Xi Jinping kimuhna kiho hamtang ding hi ci-in gen khin in ah, US te i Taiwan a galvan a zuak den kei, Sente gam ahi Taiwan a galvan a zuak den kei tawh kisai kikuppi in kinei ding hi ci-in kigen hi. During President Donald Trump's visit to China, the two heads of state will have an in-depth exchange of views on major issues concerning China-US relations, as well as world peace and development. China's opposition to the United States' sale of weapons to China's Taiwan region is consistent and clear. In hih munah a zenzen in US ten Taiwan pen Sente khut sungah hong ap leh, US ten Taiwan ka panpih uh khawl ta nung a cih lian leh, Sente i leitung a super power pen thakhat a hong khang ding, hong suak ding hi. I gen theihsa mah bangin ah Russia in Ukraine pen thauvui thautang tawh kap a lak ding haksa sa hi. US ten Venezuela le Iran kap a za a za deih bang lian zo lo hi. Senten Taiwan pen thau tawh kap het lo a a lak lian le tua pen a lamdangpi khat hong hi ding a, Donald Trump in pen mi pawlkhat in a genna bel US ten Taiwan pen Sente tungah pia ding hi ci-in ah tua munah a lamen mi pawlkhat om hi. Mihing i cih bel a lei ut tek kilamen thei in ah, no i muhdan comment ah hong gen leu cin. Taiwan policy pen Donald Trump in khel ding hiam, tua ahih kei leh Taiwan mah a support suak ding hiam? No i muhdan hong gen un la, Taiwan pen leitungah semiconductor bawlna lamah, microchip bawlna lamah a thupi mahmah gam khat hi. Tua vai hong lem theih ngeingei leh amau i rare earths, misia tatu vai ahi zongin ah, sia a kilakna vai ahi zongin ah, economic sumbawlna vai ahi zongin ah, meitui vai ahi zong tampi a lemsa hong suak ding hi ci-in ah a kingaihsun ahi hi. Tu laitak US ten leitung bup a meitui khempeuh i 20% dektak maw, 20% dektak US te khut sungah om a, tua ciangin ah tua Hormuz tui lampi US ten control thei lai hi leh 30% pan a tungsiah a lang dektak ci mai ni, US te khut sungah om to ding a, Donald Trump i hanciam bang lianin Donald Trump le Putin kilawm takik thei hen la, Russia gam sung pana meitui teng US ten kizoppihna nei lian hi leh Leitung bup a meitui khempeuh i a lang US te khut sung om ding a, tua ciang EV khawng le hih meitha lakna tawh a tailam a hanciam zo lo khempeuh in Donald Trump a mai et ziahziah kol ding hi. Donald Trump pen a mai diplomacy ci ni, thudam a kihona lam khawngah a siam lo tawh a kibang hanga, sumbawlna lam le thatang zatna lam maw, leverage zatna lam a pil cih taka pil mihaupi khat hi na, tua teng lian mahmah in zang hi. Hih Kawlte i thugen siam, laigelh siam Lian Taih Nuan in bang na gen se hiam cih leh, Donald Trump i personality cih pen ken deih ngiat ing ci ahi ve. Amah pen ama tangthu, ama i biography maw, na na sim leu cin a neu tung pan mi tawh kitot a uk ngiat. A kitotpih khempeuh a zawh donga a semto cinten pa. Kitot uk cih pen challenge, tona pen deih limlim. Hi dana tuni zong kinungta thei, zing ciang zong kinungta thei. A piangpiang lel inteh cih dana mate, dai hithiat a khangto nam a ut pawl hi loin, a golpi khat tawh kido dingin zo ek ding, a golpi khat tawh kido dingin zo ek ding. Tua dan pen Donald Trump i personality hi na. Amah tua dana hih pen a gilo kei cih zong hi loin, ama zia maw, ama i vuak a thuakten bel gilo bel sa ven cin mate. Ahi zong ama zia hi na, tua dana challenge a lak zel pen leitung a zawh nang thusim hi. Donald Trump pen sumbawlna lamah kuaman zo zo lo ding hi. Barack Obama khawng ahih leh aman management, koici leng na koici vaihawm ding, kuate koici hopih ding cih Barack Obama in thei in, ahi zong sumbawlna lam thei lo, Biden in sumbawlna lam thei lo hi ci a, Kawlte tua Lian Taih Nuan bangin na na gen ahi ve. Tuan Donald Trump pen sumbawlna lam zong a siam khat hi na, tona pen la ek ek hi na, zong ong zo ek ek ding hiam kigen thei lo. Trump in bel fight, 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 win, win, win maw, do ding, do ding, do ding, zo ding, zo ding, zo ding a ci ngekngek hi. Koi ciang ong tunpih ding hiam, a sawt lo na ong kithei ding hi. AI vai ahi zong amau i kidemnate zong a khauh mahmah lai hi na, nung deuh in zong i channel masa i gen Meta company te, Facebook a nei maw, Meta company te ahi na, Sente gam pana ong piang Manus AI. Tua AI zong a minthang mahmah khat in na zat, a zang nuamte na na zang sin leu cin. Manus AI pen 2 billion man kima Meta company ten lei sawm ahi ve. Tua Manus AI pen a pankhiaten Sen gam pana a patkhiat hi na, a sawt lo a amau i a company a tamzaw ci mai ni, Singapore la va tuah uh in. Ahi zong Sen gam a pen cian lai. Tua pen Meta company ten a lei nop takte, tun Sen ten na na khak lian, 2 billion man lei dinga Meta company ten a gel sitset sa hi na, Sen ten na na leisak lo. Sen te AI te pen US te tung peuhmah piak ding hi lo hi. Tua dana na gen hi na, tua Manus AI company a thuvaihawm pawlkhat zong Sen gam pua zinkhiat khuan tu laitak na na pia lo. Meta company te zong US gam a dinga AI a hoih pen pawl maw, a thahat pen pawl ahi ve. Gemini te ahi zong ina, OpenAI te ahi zong ina, Meta AI te ahi zong, amau mihau pen pawlte hin. Meta company bang hileh Sen mite i bawl AI a lei pen Scale AI lei khin. Tun Manus AI lei khin. US gam sunga AI a khangto a kipante sang Sente a hoih zaw a leihuai sa zaw maw, kithei lo. Tua ahih kei leh Sen gam a hoih pian khat ong khan leh US a suah theih nanga, sum tawh pia ziau a lei ding ciang ngaihsun maw, kithei lo. Ahi zong tua pen Senten na na khaktan uh hi. AI tawh kisai kidemna a gen nuam hi hang. Tua ciangin ah tua Donald Trump ong zin ma lian in ah May kha 11 ni in ah US gam California gam a khuapi khat a mate, meja a sem Sente numei Eileen Huang a kici nu pen Sente tawh nasem khawm hi ci-in ah US thusitte thusin ah ama panmun panin ah khawlsak hi. Decided to take a plea deal almost a month ago now. But the allegation, you know, you hear that she is accused of being an illegal agent of a foreign government, and you think, like the TV show The Americans or Homeland, where Tua nu pen December kha 2022 kum panin ah tua ama i miuhdaw wen maw, khuapi uk a sepna munah ong sem hi in ah, 2022 panin ah 2026 ahih manin ah, nih thum nih li nih nga nih guk, kum 4 bit nai lo sem hi. Tua sungah US gama thusimte Sen kumpi CCP party te tungah puak hi, Sen kumpi adingin na sem sim hi cin kigen hi. Tua ciang amau i website khawng bawl uh e maw, website a bawlna khawng a Sen kumpi ten tua dan na suaksak un a cih teh tua nun US gam a suaksak lian. Pro China ci mai ni, Sente propaganda laite miten hoih a sak theih nang, US gama miten Sente ki-ukzia khawng a sak theih nang tua dan lai khawng na na post zel ahih manin ah Sen kumpi in ama panmun pan khawlsak phot in ah thukhen zum a sawt loin thu kisit ding hi. In tua nu in zong kei pen khial mah ing cin gen sawm hi cin a media sungah kigen a, tua dan kei khial mah ing cia a gen lian leh a tawm pen kum 10 thong kia thei dingin ah kigen hi. Tua hin US gam sunga Sen mipilte khawng ahi zong US ten mun pe nawn lo, US gam sungah university te zong professor tampi om, khuapi uk ahi zong, kumpi milian sua zong tampi om hin. US gam pen i gen theih mah bangin ah United Nation kici in ah minam khempeuh kikaikhawm a om ngeingai na. Zomite nangawn zong mailam hun ah khuapi uk piang lo ding kigen thei lo. Sitni lianpipite, thukhen mangte piang lo ding kigen thei lo. A mivomte zong piang, India te zong piang, Zomite zong piang, Asian te zong piang, Sente zong piang, Japan te zong piang, a Europe gam pan a belte zong US gam a milian pipi a suak lel uh ahi ve. Tua in US gam pen siansak ding haksat zia maw. Tua Donald Trump hong kipat toh te bel a man deihtak a sianthona a bawl a hong kipan in, Elon Musk i thugen pen pil ka sak mahmah leh bang na hi kiau hiam cih leh, gam khat i cih pen gamgi in sai lo hi ci. Gentehna Zogam i cih pen Ciau ciang hi in ah, Falam gam panin a gamgi tua ciang hi in ah, Kawl panin ah Taikua ciang hi in ah cia mate. I gamgi pen Zogam hi khin lo hi ci ahi ve. Tua tawh gam bit lo. Zogam sungah a teng mite kuate hiam? Tua pen thupi. Zogam leitang sungah Kalate bekbek teng ding, mivomte bekbek teng hi leh Zogam i cih pen a leitanga bel a thu in a Zogam hi ven cin, ahi zong Kala gam a piang. Tua dan a suak hi in ah, American gam i cih a bit nanga pen American gam mite lian mah limtaka tena, minam dangten kumpi khawng semto mate, mivomte khawng thukhen mang khawng semto, gamdang pan a pem khempeuh in tua dan a kah biang gawp cianga kipumkhatna pen kiam, gam khat a hat ding za hat lo ci in ah Elon Musk in tua Donald Trump i thuman lo a mite a hawlkhiat a panpihna thugen kammal pen ken zong hoih ka sak mahmah khat hi. In tuni zingsang tua ciangin ah i thugenna hial bawl ni in ah, leitung thupiang dangte le update news tuamtuamte pen hun i ngah leh nitak ciangin ah update kik ding hi hang. Lungdam e le guai, na na sun pha un la, lungdam mahmah ei.